Memasuki akhir musim kemarau sekaligus menyambut musim penghujan, ratusan warga di Kecamatan Jati 7, Kabupaten Majalengka, Jawa Barat menggelar tradisi sedekah air. Tradisi yang digelar di bantaran Sungai Cipelang ini nyaris punah. Sebuah tradisi yang dikenal dengan sedekah bumi ini digelar oleh masyarakat Majalengka bertepatan dengan puncak musim kemarau sekaligus untuk menyambut musim penghujan. Tradisi leluhur yang sudah ada sejak ratusan tahun silam ini nyaris punah seiring perkembangan zaman. Tradisi sedekah bumi atau pesta air dengan cara berlomba balap perahu ini digelar di bantaran Sungai Cipelang ini merupakan rangkaian dari tradisi sedekah bumi yang dikemas sehingga warga masyarakat dapat menikmati beragam permainan air yang mulai punah. Tradisi ini juga merupakan benteng bagi masyarakat terhadap pesatnya perkembangan teknologi sehingga masyarakat di wilayah Kecamatan Jati 7 dapat melestarikan dan mengangkat budaya lokal. Hajat bumi, jelang jelang musim tanam gitu. Iya. Nah, menghargai air, ya, biasanya ada beberapa ritual sebetulnya. Tapi kami disederhanakan dalam bentuk pacunan aja, semacam lomba bagaimana kemudian masyarakat menikmati permainan air. Tidak hanya warga sekitar Jati 7 saja yang antusias menonton gelaran acara tradisi sedekah bumi ini, tetapi warga dari berbagai daerah seperti Bandung, Jakarta, dan Yogyakarta pun hadir dalam tradisi sedekah air ini. Canggih Hakare, Berita 1, Majalengka.